ka lom train e mema tun mi ka korem pathum na nia sanga pa hi tloma red cap ang te ki chen som ni man te nia ti chon na bulami a en te chia rang te ki chen som te nia aquarium siam ola mema ti chon tun mi te po hi atlom ki amazing te ki chen som ngaman nia chon red cap som ni chon goldfish ang po ki som ni thau tlom me mema ni chon mi hi Kolkata a dam airport a kan roshan biakin UPC biakin ania vai inkhom na vai biakin hemi mizo UPC ni lawin vai UPC biakin nia Kolkata munli laya oma vai khong ki ka beng ve train san da Christmas tree kan chei me kan ni tu na khan And in case you didn't hear, oh by golly, have a holly jolly Christmas this year. Thank you.